Boas, somos Nastia, Ángela e Guillermo e hoxe imos facer un flan de mel. Para esta receita imos precisar 7 ovos, un medio litro de leite, unha flanera, un batidor e un bol. Primeiro cascamos os ovos. Botamos 280 gramos de mel. Botamos medio litro de leite. Remexemos a mezcla. Untamos o bol con mel. Vertemos a Voy mezcla. a ponerlo así en la porque Botamos auga para facer o baño maría. Poñemos o forno a 150 grados e metemos o flan durante 40 minutos. E así quedou o noso flan despois de 40 minutos de forno. E así quedou o noso flan despois de todo este proceso. Esperamos que vos guste.